Ini gara-gara antum berdua nih. Paksa-paksa ana suruh minum. Demi kebaikan, demi kebaikan. Ane kagak yakin Mang Kandar minum itu ramuan. Antum berdua kerjain ane. Ini Ngaku, ngaku. Tuh, kagak Bang Ustadz. Mana berani sih kita ngerjain antum Bang Ustadz. Kagak beneran dah. Ambo hanya menambahkan ladanya sedikit, tapi agak banyak kan. Tapi yang benar. Itu udah nggak menganggap Rati itu sebagai anaknya, Mas. Gini aja Kang, tolong sampaikan ke ibunya Ratih. Gak ada mantan anak, gak ada mantan ibu. Apalagi kasih sayang ibu itu sepanjang masa, Kang. Sampaiin ya Kang ya. Apalagi Ratih itu sekarang lagi butuh banget ibunya, Kang. Tolong ya Kang. Ya udah Mas, nanti kalau misalkan mamanya Ratih datang, nanti akan aku sampaikan. Kalau begitu saya permisi dulu Mas. Assalamualaikum. Iya, waalaikumsalam. Terima kasih Mas. Kok lu jadi sedih gitu? Jadi cengeng lu kayak Ovi lu. Udah Ang, lu gak usah sedih lagi. Yang penting kan kita udah ngasih kabar nih ke keluarganya. Masalah ibunya mau datang mau kagak itu bukan urusan kita lagi. Yeh, mendingan kita selesaiin amanah kita sendiri. Oke? Saya jadi kepikiran mama saya, Tom. Saya nggak tahu mama saya di mana. Saya juga nggak tahu mama saya sehat apa sakit. Ang, percuma lu nangis sampai air mata lu sember juga percuma, ya. Mendingan lu doain mak lu supaya mak lu sehat terus, ya. Panjang umur, murah rezeki, ya. Mendingan sekarang kita ke rumah Ustadz Gambus. Kita harus buru-buru nemuin Ustadz Zulkifli. Oke? Ada doa buat orang tua apa ya? Emang lu nggak tahu? Tahu. Makanya belajar. Dah. Emang kamu tahu? Ya, kagak sama. Belajar juga dong. Udah. Ibu Ratih ya, Bu? Ya, Mbak. Oh, ada di ruang anyelir, Bu, sebelah sini. Kesini, Mbak ya. Sama-sama, Bu. Pak Ustadz. Bu Santi, Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak Ustadz. Pak Ustadz ngapain di sini? Anak saya Rahma, lahiran di sini. Cucu pertama saya, Bu. Kalau Bu Santi ngapain di sini? Saya juga mau lihat cucu saya, Pak Ustadz. Oh, jadi Ratih lahiran di sini juga, Bu? Iya, Pak Ustadz. Alhamdulillah. Permisi, Pak Ustadz. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Ang, perasaan gue gak enak nih. Bulu roma gue merinding. Ada suara nggak ada orang ya? Woi, Astagfirullahaladzim. Si Poni. Lu berdua dari mana aja? Mampir lah mampir. Mampir diem-diem baik. Diem-diem baik kayak ngopi. Ini mau mampir. Poni, kagetin aja lu. Kita mau nanya. Di dalam ada Ustadz HPI kagak? Waduh, mohon maaf nih ya. Beliau sedang exit city. City siapa? Wah, lu nggak ngerti bahasa putat ya. Exit city, keluar kota. Sok bule lu. Ang, kayaknya kita lagi nggak bernasib baik nih. Bukannya ketemu Ustadz HPI, malah ketemu si Poni. Kayaknya kita nggak jodoh, Ang. Bukan nggak jodoh, belum. Lu berdua ngomong serambangan aja. Lu kudu bersyukur, beruntung ketemu gua nih malam. Timbang kelingan lu kemana-mana. Mendingan nginep aja di dalam yuk. Nginep? Iya. Ya udah. Pakai udah. Sial. Woi, nyelonong baik rumah orang. Mana sepatu kagak dicopot lagi. Woi. Ini gara-gara antum berdua nih. Paksa-paksa ana suruh minum. Demi kebaikan, demi kebaikan. Ane kagak yakin Mang Kandar minum itu ramuan. Antum berdua kerjain ane. Ini Ngaku, ngaku. Tuh, kagak Bang Ustadz. Mana berani sih kita ngerjain antum Bang Ustadz. Kagak beneran dah. Ambo hanya menambahkan ladanya sedikit, tapi agak banyak kan. Tapi yang bener, yang betul ngomongnya. Banyak tapi sedikit. Hah? Ngaku. Yo, lumayan lah. Banyak tapi sedikit nambahin ladanya. Jadinya yang mana yang benar? Yo lumayan banyak karena biar udah Ustadz kuat menjalankan puasanya. Kuat, kuat. Antum lihat aneh ngapain bolak-balik dari tadi. Awas antum ya. Aneh bales bentar antum. Antum juga aneh bales. Maaf ya udah Ustadz. Kan, Ustadz. Pegang tangannya, pegang tangannya. Yang mana kok? Kamu mau angkat. Ya Allah, ibunya Tommy jangan pakai nyapu, biar ntar saya aja nyapu. Nggak apa-apa, Mak. Mulai hari ini saya mau bantuin emak. Saya ke dalam dulu ya, Mak. Menyimpan sapu. Kok gue curiga ya? Masa ibunya Tommy beres-beres rumah? Agak mungkin. Bersih sih, bersih banget nih kayaknya. Bener kan? Gua kata juga apa jadi kerjaan gue dobel itu. Sampah dipojokin begitu. Astagfirullah. Jadi gue ngomel mulu deh. Ah, dengan gue ke pasar. Gimana nih? Jarum jangan lupa ya. Teteh, teteh, mau pada kemana? Mau ke pasar beli manik-manik. Neneng ikut atuh ya? Ikut ya ikut aja, tapi jangan bawel. Iya teh, neneng janji nggak akan bawel. Kan teh Wianti teh udah janji sama neneng mau bikinin sulaman ya. Teh Wianti, nanti neneng request ya. Di sulamannya teh kasih nama neneng sama Bang Apoy. Biar so sweet kayak film-film di Korea. Yuk, kesiangan. Yuk. Yuk. Itu bidadari-bidadari syurga ana fade mau kemana tuh? Aneh kagak tahu Bang Ustadz. Kami nggak tahu. Ana tidak mau mereka baret, bahkan lecet sehelai rambut pun. Kita harus jagain mereka. Tuan Wali, kenapa ya banyak orang yang belum sadar juga kalau kiamat sudah semakin dekat? Nah, itu karena mereka belum bertemu dengan kita. Oh iya, iya. Kalau mereka sudah ketemu dengan kita, mereka akan sadar. Iya, belum. Belum. Karena kita harus bertemu mereka, mereka bertemu dengan kita, kita bertemu dengan mereka, mereka bertemu dengan kita. Sering, bolak-balik. Maaf Tuan Wali, sebentar. Sepertinya itu saya kenal. Tuan Wali, itu saudara beneran. Hah, saudara beneran. Ya. Aku pohon. Beneran. Beneran. Hei, lu berdua beneran kagak nunggu Ustadz Safei sampai datang? Ya Tom, kita tunggu di sini aja lah. Gak bisa gitu, Ang. Kita harus tetap bergerak, ya. Kita harus tetap nyari Ustadz Zulkifli. Kan lu udah janji sama gue. Lagi pula kita kan nggak tahu Ustadz Safei baliknya kapan. Ah. Kang Poni. Emang beneran kamu tuh nggak kenal sama Ustadz Zulkifli? Aduh, lu berdua dibilanginnya nggak percaya. Semenjak saya tinggal di sini, kagak pernah yang namanya denger Ustadz Zulkifli datang ke sini. Temen lu kali tuh tahu siapa namanya? Oh, Jimmy. Ah, iya. Di mana dia? Jimmy lagi nganterin dana hibah dari Kairo. Dananya udah nyampe, dianya belum nyampe. Kebiasaan, bilangnya mau itikaf. Padahal mah lagi deketin wadon yang lagi itikaf di sana. Bulan puasa ini. Astagfirullahaladzim. Maaf, hilap. Ada deh, Ang. Mendingan kita cabut ya. Puyeng, pala kita bisa meledak ngomong sama dia jangkrik nih. Ayolah. Siapa tahu ketemu Ustadz Zulkifli. Cabut dulu. Mana lu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, bocah ngapa ya? Ustadz Zulkifli. Yang gua tahu Ustadz Sapei. Benderang. Bukan, saya pohon. Hah? Pohon? Saudara Benderang, ini aku.